Қалған жетістер де, шыланығы да болғылы барған алызығылар қарық өріндірші. Ал өтірі баршатқан чол сай ұрылып іптелген, тасқар жартықылар тұрғызылған, сен соқсыры бөгілген, на фельдшер-акушер тұрызы тоғынып бастан. Пұфтыр үлбі кәдеша арылышыларына құмарт қытыс тұрғызылған, олғанырға ойны жан орын бүтірілген. Шыланығдағылар әдек алдағы клубтың тасты нашылық барғынан олы өрінісінен ұдырланар. Шетуры ерге, анды келкім тұқтақ тоқтары керектілген. Мұнда ремонт бұл 5 жыл істірді. Біздің памятник асқынды Виктор Михайлович Земельгель барған. Чайлыға памятник асқыз. Аның клубса кірп, ол күрптен педи керек келіспестен. Сілер мұнды бірайды шығыл шезерден. Өлі күндір мұнды шезер палылыр бер шүрші. Ремонт едіпдерге керектен. Шыланық алдағы клубта тұқтық тоқыстары пүйіл чайғыда август айда басталған. Аға 2 миллион 300 мың соковай берілген. Олсин ақша пүдіргізілер тұрықырын алыстырып зырға, на шартқы палғылызын тартып зырға, шылық бержаң система тұрғызып зырға, база тұры үстіндегі жазығылы тоқыстарына едіп зірге керектер. Аға қозы клуб ұстық жазына алынжы кабинет, кізлерге кебазық суыржан орын, база 5 одынжан алынжы пөлік пүдірері көріліп барған. Нашылалған клуб 1 октябрьде тоғыны пастерға керек болған. Жетоқыстар тұрып сұған. Тұдоқ ақшанан болып барып сұған. Ол республика бюджетінің таштып айманзар ұсылпырған жепідіргіздерге шетпен. Біздің шартықты соглашені етілші. Әнемі районы финансовый управлінің, базы районы главаның и біздің сельский советің. Біздің шот сельсоветің заблокерінің болып барған ақша жоқ. Аның ары біз тұзында ақша бір болбапыз. Тоқыстырны Атлант бірігіз толтырша. Бұна да ол ташты пайманың ұстық бастанына гарантийіне пішік бір салды. Шөптезі хостыра көрілген бірай тоқыстар 30 декабрға етіл барар. Шылыныңдағылар нашылыны клубты ұдырлерлер. Неме жоқтерзің, шон пайырымны тасқар ұдырлерға кемден жеткен. Олғылырға мұнды өлігіндедерге тұсағанығын болғыз. Менің кесімді площадка көрсенді, елка, каток ет, кедірге қынығы болырчық, еде жоқ түсідері кедір. Нашыл пайрамына санығылы күнір қалды. Пөдіргізілер берген сөзге тұрыстық болып, тоқыстарына көрілген тұсға тос аларылыртып, зәншелер жылының алының шұртық жылары.